Yamang, asi 1 gilasko pípotépé. Okko? Asi 1 gilasko pípoté émduna. Okkom na mél lukudun no míjínga. Ngom no sakorémpé médan. Nai nok ommané ngo, nai nok awon, asi píbipé. Manggablang, ngo au ukumolosin, okkomsin gerkumangai, sosin germa. Píníki ngom luluktu. No tanin míjíng kabo mala, sékom kap lupona maji, édém mamisul lulang, mind it. Ngo nok yamang apa, sakorma. Sakorma. Kakí, no éké lunam dém maniyo, bí anno je émpila okkomsin kinmang. Manima yamanga. Ngorung lumurtak. Bí tu okkomsiné gerkinmang. Ngona édém mitpan surakkuné. Bí tu miré méralo konang. Oko agérém siné gerkinma. Ngok lulíng runam sé lumurda. Ngorung lumur sudak yamanga. Aiyé kakí, émpé ngo asik pípongkakupé. नजरें मिलते ही नजरों से नजरों को चुराए, कैसी ये हया तेरी जो तू पलकों को झुकाए। रब जो पोशीदा है उसको निहारे तू, और जो गर्वीदा है। Babu, ngo sém lasapé, no room-lo gíangkangku. Pori uri nangam gela, édémné kísutan no. Bottan tane kam mai 12 baje édém sin kinma. Sékon ludun no? Nomné ludun ngo. Nangam bajatia, nangam kap dura nom kísuto. Milbong émpi mapé. Tanvi! Nakul, no arap gíangkangku. Simat duné no, no ngo begela milbong aodém alag lagsa duje. Odok kíddín pori urin konang émgela odok kíddín ajin agérém gerduje, ani mané no? Okkom ani panamén? Sara sé ani pana tani duné. Toba tu pamani kiyong obo. Tanvi, oko agomém édémpé ludun no? Jala agomém liyo. No ngo ayo ma. No kap sara sok yamang ji. Ngosin yamang. Yamang émílo, yamang honmaném rakhil lulang. Hara ho yamapé nokkom pin pori uri manapé dura kindan. Ngokkémpé bottépé pori uriné duma. Uneducated idiot. Excuse me. I am not an illiterate. I am graduate from the Guwahati University. I also aware of the modernization human. But I have not forgot of my culture, my customs and my values. And most of all, I never ever forget the diamond of Indian women. Pori urin nédaggom néngé milbongém bottéya lama. যিমানেই ডাঙৰ হ'লেও লাও সদায় পাতৰ তলত। Édémípé ngolu néngommé éddíkoi bottédaggom milbong ao agomém tatpayé, édé ngoluk niyomé. Sim silo néngommé honman pama émna luda. Kintu édé misa doying. Néngé milbongém honman mílo, milbongé sin néngém honman da. আপোন ভালেই জগত ভাল। Aí aisul dupé mílo amin sin nom aipé mai. No milbo dém kapí pitoji, édémípé bísin no piya mílo no honman dé kapíya? imurém ito. Sir aso gela ngo. Sir aso ngom sékosin ainé lupésuna kama. Ngo édílo kobum kabla dung no ompiye lokosin tatmase. Kam kama kamjarém hék tayé. O, ngo supak nokko pélang, nok érasokko péna, kam kama biduboné. Kam kamanam no manidun. Sir aso akamém tatla tatla. Sékosin sir aso ngok akamém tatkin péna kama. Taniyé kabiyémílo, kapika no tatpoto. Émpigela, mensurungé kabiyémílo, kapika émna hékuin tatma. O, ngo supak mensuru péna idungkuboné, kintu manggablang, mensurungé kapé mílo, dumong hanglang yari yarara. Dumong hang yari yaradak gomsin, odok pholnam loggípayé. Émpé maidak, tatgapto. Ngo sukumso dumabo. No ngom lagidang mílo, no ngok bauk molo dupayeku, jongai patila. Babu, sé ukum gíyeku émda. Gíku pénamé. 6-7 mangko ikamala ukum gíkumanamé. Amil gínamé 6-7 mangko ikabo. Asinang sin odupé. Odokké awa. Nomsin na nok atodé gogla duné. Nosin loni lomko dudop gíkapén. Baba, gíyai ngo. Bí ekebare gíkumaya mílo. Émpigel bí tu ekebare min gídakkun. Bím ngo duguruk kakup gída. Oko agom ludun awa démpé. Noniyané jodi mililama bidumílo, appíngé tetgela milai pénam. Yamé bí town lok poriné. Bí dolu sok bikhoy okum kinda. Nomín édém bujai pénamén. Bujai daggém okolo abosin kamang baba. Bí agomém tatma. Émpila bím mélík dungku. Mélík dungku? O, no mélík yeku émna decision dém latak boné. No botté kabo tu. Émpémíl tatgaptok. Yamé bí jodi nok agomém tatma mílo, yamé bí okkom na ludang no dém pitok. Nok néngé jetia, yaméngké agomém hin no tatpayé. Yamé bí tu nom akala míné, ukumém mépakgel amil gítuné nokképé. No édémpé supak gílíktokumílo, dolung tani ngolum okkom na luyén. Homajé ngolum okkom na alochonayén. Édém ani sumané no. Awa tatgaptok. No ngokképé awo. No aíké ukumíddung. Ngolu milila dung. Kintu yamé bí aíké annabbom mépakgel gíta. Nowé jodi ayamamílo, ngoloi jodi aíké annabbompé ayamamílo, bí kapé mépol duyén? Bí tu aíké annabbom mépakgela, ngolum akala, nom akala, i homporko kaman tanilo amil gíta. Éraso dungkapé gíta. Bík duk dém buji payén. Médír kadagrung. Édé médír dém milai payé ngolu. Babu, babu mímalang élé. Owa. Babu, babu no sogípé? Ma, sogípé. Kadan bí dunom ma. Aiye, kai. Sir, aila dun. O, kadan bí? Aila dun? Ngolusin aiyol dung. Odo telík poto. Sir, nom dumogel ngo kapé teyen? Are, babu bí kapé sir émkai? Okkan doise? Babu bí étté mirém gela, sé okkosin kamana sém sir émduje. Okkan doise? Ma, édém bulum supak lugopénam kamabo Probina. No ngonyi supak kédanébo. Eta homoi kol no ngok student ai jodiu, supak no ngok kédanébo. Tetto, atíma. Ma sir, ngo tetgemabo. Éndé agododé ageré dok dungai. Édém katéla nomsin kanggel gíkupé émnana galtu. Ngo sir gídan kupébong. Gíkupébongé? Ké? Tetpoto. Nokko mako gídung. Bímsiné kha khobor ko lamabon. Kapidun, aidun aiman émna tatmabone no? Ma sir, nom dumogel ngok omosé aidun aiman émna ngo kaptaiye. Nokkídín ainé tani lok éralo dunggela sékoina aima bilama. Nok lédíro tani dupamíl aiman tani sin aidak. Émdaggom, omako dung jetia asina ngo dupamala. Ainam aimangko tattopén. Sir, nokkídín tanik dumogela ngok omodé aidun aiman émna tatla ngo anyi sugemabo. Ngo gípong kupébong. Samlo.